Pigkomemorar kay ining Sabado, Nobyembre 30, ang ika-18 anibersaryo kan Super Typhoon Riming na tuminama sa Albay kan taong 2006. Ginibuan komemorasyon sa Padang Sharn sa Barangay Padang, Legazpi City na saro sa mga pinakanirapado kan bagyo. Pigpanginota na aktibidad kan Ako Bicol Party List kay baan mga nabaya ang pamilya kan mga biktima kan naon nabitan na bagyo arog ni Barangay Kagawad Isidro Santander na nawa rin ni esposa, apat na aki mga magurang asin haros entero niyang kapamilya. Sa ibong kan madiklum na kaagi, pigpapasalamat na sana ni Tatay Santander na buhay sindakan sa iyang kanguudan na aki na naging inspirasyon niya nga ni ipadagos ang buhay. Hindi pa man talaga maali sa isip ko. Taon-taon, marumduman ko. Siyempre, pamilya ko ito, maguran ko. Kahit po mo talaga, marumduman talaga. Pero kahit pa naman, okay naman. Pinuunan ang komemorasyon sa pagilinsarong banal na misa asin pagsindi ng kandila. Presente sa komemorasyon si Legazpi City Mayor Attorney Pido Garbing Jr. asin dating kongresista Christopher Kitoko siring mangkan mga opisyali sa barangay na pinamamayuhan ni punong barangay Harold Benvenuto. Sa mga taga-Padang, kapamilya kong mga taga-Padang, bilang sa indong ama kang syudad, ang nahihiling kong pag-asa asin kusog nindungon yan, binatao man sa kuya ki inspirasyon. Asing inspirasyon na ini padagos kong gagamiton, tanganing maprotehiran sa tuyang mga kabarangay, asin magdara kidakol na programa na ikakarahay kan sa tuyang lambang pamilya digi sa Padang. Nagpangirumdum po kita, so kang Typhoon Riming, anniversary po ini kang Typhoon Riming, aloy na, pirang taon na piga tawan tang importansya sa mga nagkagaradan po digi. Mientras tanto, kasabay kan komemorasyon na naumanin bagas ang partido sa 150 residente na presente sa naunambitan na aktibidad. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.